Hai guys, hai teman-temanku semua, salam bahagia dari saya dan semoga kalian sihat-sihat dan tetap bersemangat selalu ya. Di tema bacaan kali ini saya ingin membahaskan sebuah topik yang bersifat santai dan ringan, iaitu yang tergila-gila sama kamu. Teman-teman, di tema bacaan fun reading hari ini, kita akan cuba memfokuskan kepada ciri-ciri seseorang yang begitu tergila-gilakan kamu dan saking menggilai kamu, dia sehingga tidak dapat melelapkan matanya di waktu malam. Nah, orang ini boleh jadi siapa sahaja, baik orang yang kamu kenali ataupun mungkin secret admirer kamu. Baik guys, kita langsung sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan semua orang. Ambil mana yang resonate sahaja dan ketepikan yang tidak berkaitan. Teman-teman, kita akan mulakan dengan melihat siapakah sosok ini yang sangat menggilai dirimu. Dan kita lihatkan ya, energi dia detik ini. Siapakah dia? Seseorang yang sangat menggilai kamu. Sama ada kamu mengenali orang ini ataupun mungkin ya, orang ini merupakan secret admirer kamu. Seseorang yang mungkin kamu tidak pasti ya, siapakah dia? Kita cari tahu hari ini teman-teman ya. Siapakah seseorang yang menggilai kamu? Apakah kamu sudah tahu siapakah dia? Ataupun ini mungkin orang baru ya, yang hadir dalam hidup kamu. Siapakah dia? Seseorang yang menggilai kamu. Di sini ada King of Pentacles. Saya merasakan kamu berdiri dengan seseorang yang sangat mapan. Sama ada orang ini sudah memiliki pasangan, seseorang yang sudah agak berusia, ataupun orang ini sangat mapan dari segi kondisi keuangannya. Nah, baik dia sudah memiliki pasangan ataupun tidak, tetapi orang ini merupakan seseorang yang sudah matang, teman-teman. Sudah agak berusia. Orangnya penuh dengan tanggungjawab, seorang yang sangat memfokuskan kepada keberhasilan, seseorang yang sangat rajin bekerja dan sering tumpukan perhatiannya kepada kerja. Bisnes, teman-teman ya, orang yang seperti a businesswoman, a businessman begitu ya, sangat memfokuskan kepada kejayaan, penghasilan dan sebagainya. A very career-minded person. Nah, orang ini serius, orang yang sangat serius, tidak suka main-main, dan saya menangkap energi seseorang yang sudah lama memerhatikan kamu. Orang ini sering memerhatikan gerak-geri kamu dan seperti tidak menyuarakan pendapat. Dia tertarik, tetapi dia hanya mendiamkan sahaja. Kita lihatkan lagi ya. Di sini ada The Magician. Mungkin beberapa di antara kamu hubungan ini mungkin lebih ke arah berkomunikasi, kurang pertemuan, atau mungkin kamu tidak pernah bertemu dengan orang ini secara langsung. Nah, jikalau ada pertemuan, mungkin hanya 2-3 kali. Jarang bertemu, lebih kepada komunikasi. Orang ini sangat nyaman dan ada perbualan yang berkaitan dengan bisnes, dengan kerja, teman-teman ya. Mungkin ini perhubungan bisnes, perhubungan pekerjaan di antara kamu dengan orang ini. Dia sering bertanyakan pendapat, cuba mendapatkan dukungan kamu dan banyak perbualan yang seperti didengarkannya di telinga saya di sini di antara kamu dengan orang ini. Orang ini sentiasa akan seperti mendapatkan saranan, your advice, pendapat kamu, dan kalian berdua seperti banyak berkomunikasi ya. Dan dia sangat tertarik ketika berkomunikasi dengan kamu. Saya merasakan ya, dalam diam, orang ini sudah menganggap kamu ini orang yang sangat penting dalam hidupnya. Tetapi entah mengapa dari tadi, saya menangkap seperti dia mendiamkan sahaja, lebih ke arah memerhatikan kamu. Nah, tetapi dia memang sangat tertarik kepada kamu. Dia sudah merasakan kamu ini seperti bahagian daripada hidupnya ya. Apakah ini pasangan sah kamu, teman-teman? Ataupun orang ini sudah menganggap kamu ini soulmate-nya si dia? Nah, kita akan lihat lagi ya. Wow, di sini ada The Devil. Ini menguatkan lagi ikatan di antara kalian. Nah, jikalau saya melihatkan kepada 3 kad yang berdiri tegak ini,
Saya merasakan ke arah seseorang yang sama ada kamu sudah boleh duga ya, kamu sudah boleh tebak siapa dia sebenarnya, ataupun mungkin orang ini orang baru, tetapi saya menangkap energi seorang yang seperti sudah lama memerhatikan kamu dan menyembunyikan perasaannya kepada kamu, teman-teman. Nah, dengan kehadiran The Devil ini menguatkan lagi perasaan dia yang menggila ya terhadap diri kamu. Orang ini sangat berhasrat, sangat tertarik kepada kamu, sangat tergoda, sangat jatuh cinta dengan kamu. Tetapi dengan kehadiran The Devil, saya menangkap energi seperti entah mengapa dari tadi ya, mungkin sebahagian daripada dia ini ya tidak mengutarakan. Dia seperti memilih untuk mendiamkan isu ini. Saya tidak tahu mengapa. Apakah kerana di sini ada cinta-cinta yang tidak memungkinkan, cinta yang tidak diizinkan, maka dia lebih cenderung menyembunyikan perasaannya, memendamkan perasaannya. Tetapi dia seperti tersedar ya, bahawa kamu, walaupun dia diamkan isu ini, dia dapat merasakan yang kamu tahu, yang dia mencintai kamu, yang dia menyayangi kamu, tetapi seperti faham-faham sendiri ya, masing-masing mendiamkan. Nah, orang ini agak sukar ya melepaskan dirinya daripada kamu. Ketika dia tidak berbual ataupun tidak telefon, tidak ada texting dari kamu dan sebagainya, dia seperti hidupnya tidak menentu. Dia menjadi galau sendiri, kesepian, ada emosi kemarahan, cemburu, posesif ketika kamu tidak menghubungi dia. Nah, katakanlah ya, mungkin sama ada kamu atau dia yang saling mendiamkan atau memblokir. Dia menjadi seperti hilang arah ketika kamu mengabaikannya. Ketika kamu bertindak untuk memfokuskan kepada kerjaya kamu, mungkin kamu tidak berkomunikasi, dia seperti galau sendiri. Menjadi orang yang sangat marah, melampiaskan moodnya ya, merasa sangat moody, melampiaskan ini di tempat kerja. Dia menjadi sangat cemburu, sangat penasaran, ada emosi kemarahan ketika kalian tidak berkomunikasi. Orang ini memiliki perasaan jangka panjang untuk kamu. Itu yang pasti ya. Sama ada dia rakan kongsi, rakan bisnes. Kerana saya lihat di sini ya, kebanyakan di antara kamu ini berbual berkenaan dengan isu-isu yang mengarahkan kepada kerjaya, kepada bisnes, kepada pekerjaan. Saya menangkap energi yang seperti itu. Dan lebih ke arah seseorang yang sudah kamu kenali agak lama, teman-teman ya. Kita akan lihat lagi di sini. Four of Cups. Perasaan menjadi tidak menentu, bukan sahaja merasa marah, dia kini menangkap seperti dia diabaikan. Dia menangkap energi daripada kamu ini seperti kamu sudah tidak mengendahkan dia. Kamu sudah tidak berminat akan dirinya dan kamu seperti sudah mengabaikan dirinya secara perlahan-lahan. Kamu tidak melakukan ini secara serentak, tetapi kamu melakukan ini selangkah demi selangkah ya, seperti sesuatu yang berjalan, progresnya seperti setapak demi setapak begitu. Dia dapat merasakan perubahan daripada kamu yang secara perlahan. Nah, kini dia merasakan ditinggalkan, bersendirian, kesepian, ada energi merajuk, posesif, marah, cemburu, dan ingin dipujuk, teman-teman. Saya menangkap energi seseorang yang ingin dipujuk. Nah, jikalau kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang ya, sama ada dia orang baru ataupun mungkin ya seseorang yang sudah lama kamu kenali atau mungkin pasangan sah kamu sendiri, saya boleh menangkap energi dia yang sedang merajuk. Dia merasakan dia begitu ditinggalkan. Nah, walaupun mungkin ada kenalan-kenalan lawan jenis yang lain, dia seperti sudah tidak mengendahkan lagi. Fokusnya hanya terhadap perasaannya yang sedang merajuk, perasaannya yang sedang marah terhadap diri kamu. Kerana mungkin ada yang membatasi komunikasi di sini ya. Dia merasakan begitu kesepian, hilang keyakinan diri. Orang ini lebih cenderung sendirian ya kebelakangan ini. Maka ketika dia berada di posisi seperti ini, kesepian, kesendirian, dia akan sering mengenang kamu. Sehingga tidak ada mood ya untuk melayan tawaran-tawaran cinta yang lain. Dia banyak merenungi kamu akhir-akhir ini. Merenungkan hubungan kalian, bertanyakan di manakah silapnya. Sehingga kamu seperti hilang minat,
tidak mahu lagi meneruskan hubungan ini. Sekurang-kurangnya, kamu tidak sehangat dulu. Kamu tidak semesra ketimbang di awal perhubungan ini. Nah, ini perubahan yang dapat dia rasakan ya. Tetapi orang ini ya, walaupun dia merasakan perubahan kamu dan dia juga cuba untuk seperti memberikan kamu ruang dan ingin bersendirian, semakin bersendirian, dia semakin merasakan agak sukar untuk melepaskan dirinya daripada kamu. Nah, katakanlah ya, kalian masing-masing memilih untuk pergi. Dia cuba beradaptasi dalam kondisi seperti ini, tetapi mengalami kesukaran untuk melepaskan dirinya dari kamu. Seven of Wands. Teman-teman, orang ini sering dihadapkan kepada tantangan ya, di dalam kehidupan sehariannya. Seperti banyak perkara yang perlu dia uruskan. Banyak tantangan di tempat kerja, kehidupan peribadinya, masalah keuangan, dan dia merasakan kini seolah-olah dia terpaksa berjuang sendirian, memperbaiki hidupnya. Kerana di sini saya merasakan seperti ada komunikasi yang terbatas ya, maka mungkin sebelum ini dia dapat curhat dengan kamu. Tetapi kini dia lebih bersendirian, menjalankan sesuatu itu sendirian. Nah, ada perasaan cuba bertahan ya, kerana di sini kad yang di tengah menunjukkan energi kemelekatan, sukar untuk melepaskan dirinya daripada kamu. Orang ini benar-benar melekat ya dengan kamu di sini. Seperti hubungan toksik yang sukar untuk dilepaskan. Beberapa di antara kamu di sini mungkin terlibat dalam cinta yang pelbagai jenis ya. Kamu faham sendiri teman-teman ya, cinta terlarang dan sebagainya. Bottom of the deck di sini ada Two of Wands. Jelas memperlihatkan orang ini dihadapkan kepada sebuah pilihan. Tetapi dia juga merasakan pada waktu yang sama, dia tidak mahu terburu-buru memberikan kamu keputusan itu. Kerana dia merasakan masih banyak yang perlu dia betulkan ya, di kehidupan dia, di pekerjaan dia perlu bertanggungjawab. Maka untuk waktu ini teman-teman ya, dia tidak mahu dikekang. Dia ingin sendirian dulu, mengatasi segala masalah mungkin di dalam hidupnya, pekerjaannya, sehinggalah semua ini selesai, barulah kemudiannya dia akan decide, membuat keputusan sama ada untuk memberikan kamu jawapan itu ataupun tidak. Tetapi di sini ya, dia masih lagi seperti memikir ya, sama ada perlu membuat keputusan ataupun tidak. Kerana orang ini sangat takut kehilangan kebebasannya. Dia tidak mahu ketika memberikan kamu keputusan dia mungkin bakal akan seperti pergerakan dia dan sebagainya, mungkin akan dilimitkan ya, dihadkan oleh kamu. Maka dia seperti masih lagi merenung, sama ada ingin meninggalkan zona nyaman ini ataupun datang kepada kamu dan memberikan keputusannya. Saya merasakan orang ini masih berfikir, masih merenung. Nah, mungkin juga ya, ada beberapa di antara kamu ini merupakan hubungan long distance relationship, seseorang yang berjarak, sama ada sangat jauh, ataupun mungkin orang ini berada di luar pulau, di luar kota, di luar negara, begitu teman-teman ya. Nah, kini kita lihatkan apakah pandangan dia tentang kamu detik ini. Kali ini teman-teman, saya akan lakukan sedikit perbezaan ya. Kita hanya akan fokuskan kepada energi seseorang yang sangat tergila-gilakan diri kamu. Maka kedua-dua kad, kiri dan kanannya, akan saya buka dari pihak dia. Kita fokuskan ke arah dia hari ini teman-teman ya. Siapakah orang ini yang begitu tergila-gilakan kamu? Seseorang yang cuba bertahan dan merasakan ada kesulitan di hubungan kalian. Mungkin sedang membatasi komunikasi, membatasi sebuah pertemuan dan sebagainya ya. Mungkin juga ada beberapa di antara kamu di sini dengan kehadiran Seven of Wands menunjukkan sedang diblokir. Ataupun kamu memblokir orang ini atau dia yang memblokir kamu. Nah, kita lihatkan teman-teman, seperti apakah pandangan dia dari sudut pandangan dia ke kamu detik ini. Kita lihatkan bagaimanakah dia memandang kamu detik ini. Cultivate peace. Wow. Saya merasakan cara dia memandang kamu, teman-teman ya. Dia merasakan kamu seperti, mungkin kamu tidak memblokir, mungkin kamu hanya mendiamkan dia, tidak mengejarnya seperti dulu. Cinta kamu kepada dia tidak sehangat seperti dulu, kerana kamu seperti ingin mendamaikan situasi. Kamu seperti merasakan tidak tahu ya bagaimana untuk menghandle hubungan yang seperti ini, maka kamu merasakan cara yang terbaik adalah mendiamkan dia dahulu.
Kamu merasakan tidak ada gunanya ya jika kamu terus-terusan mengejar, terus-terusan memperjuangkan dia, seperti di awal perhubungannya begitu hangat mencintai orang ini, tetapi kerana kamu merasakan hubungan ini tidak kemana, balik-balik begitu saja. Hubungan kalian seperti tidak ada progres. Nah, ketika kamu merasakan dia seperti tidak melakukan sebarang perubahan ya terhadap perhubungan ini, kamu cultivate peace, kamu mendiamkan dia. Dia merasakan kamu sengaja mendiamkan dirinya. Tidak seperti dulu ya, tidak mengejar, tidak sehangat dulu, tidak seperti apa teman-teman ya? Pergerakan kamu kepada dia juga agak perlahan. Seperti itu ya teman-teman, kita lihat lagi ya. Ini sudut pandang dia ke arah kamu detik ini. Kita lihat dengan sedikit dalam. Bagaimanakah pula seseorang yang tergila-gilakan kamu? Bagaimanakah pula emosi atau perasaan terdalamnya dia ke kamu detik ini? Ketika dia memandang kamu sebagai seseorang yang seperti cuba mendiamkan hubungan ini ya. Hubungan yang tidak seaktif dulu. Ya, itu perkataan yang saya cari tadi ya. Hubungan yang tidak selancar ya. Seperti di awal perhubungan. Tidak serancak, tidak seaktif seperti dulu. Ini pandangan dia kepada kamu. Nah, bagaimanakah pula emosi dan perasaan terdalamnya dia kepada kamu detik ini? Apa yang sedang dirasakan? Ketika kamu mungkin ya memberikan perubahan ini dengan mendiamkan si dia. Radiate gratitude. Wow. Teman-teman, saya merasakan emosi si dia detik ini ya. Dia mulai menghargai kamu. Dia mulai seperti merasakan begitu bersyukur ya ketika kamu menghubungi. Contohnya begini. Katakanlah di awal perhubungan kamu sangat hangat mengejar dia. Sangat perhatian ya, memberikan segala perhatian kamu kepada dia. Kemudiannya kamu mendiamkan dia sejenak. Mungkin selama beberapa bulan. Tiba-tiba setelah 5-6 bulan, kamu mungkin mengambil keputusan untuk menghantar satu teks. Teks yang singkat. Hanya untuk bertanyakan kabar, mungkin untuk mengirim salam. Ketika dia mendapatkan tekstingan kamu yang sudah lama tidak dia terima, tiba-tiba kamu dapat melihat reaksi dia yang begitu berbeza daripada dulu. Dahulu, ketika kamu sering texting, dia seperti baik-baik sahaja. Seperti bosan. Tetapi kini, ketika kamu sudah lama tidak texting dan kamu menghantar teks setelah beberapa bulan, kamu dapat menangkap reaksi dia yang begitu excited, yang begitu gembira, seolah-olah menunjukkan penghargaan, kesyukuran bahawa kamu masih lagi mengingati akan dirinya. Nah, saya percaya teman-teman ya, beberapa di antara kamu, kerana saya tertarik energi ini ya, maka ini menunjukkan beberapa di antara kamu pernah mengalami pengalaman yang seperti ini. Ketika kamu sering texting, dia tidak menghargai. Setelah kamu mendiamkan dia, mendamaikan situasi, mungkin hanya menghubungi setelah beberapa bulan, kamu dapat menangkap ya reaksi yang begitu besar dari orang ini. Dia mulai mensyukuri, menghargai segala usaha yang kamu berikan. Nah, sebelum ini dia seperti melecehkan perasaan kamu, memperlekehkan kamu kerana taking things for granted teman-teman ya. Kerana kamu setiap hari ada untuk si dia, maka dia tidak perlu berusaha. Nah, ketika kamu tidak lagi ya seperti mengabaikan dia, kamu seperti beredar dan seperti menjaga jarak, kemudiannya setelah beberapa bulan mengabari, baru dia rasakan kehilangan kamu. Nah, saya percaya di sini ya, seperti kamu lihat ya, lebah ini yang merindukan bunga ini ya, untuk mendapatkan madu daripada bunga ini, atau manisan ya daripada bunga ini, dia kembali seperti menghargai. Emosi si dia baru-baru ini seperti mungkin ya baru menerima kabar kamu, tekstingan kamu yang sudah lama kamu tidak hantar. Dia seperti terkejut, kaget dan mulai menghargai kamu. Tidak lagi seperti memandang remeh akan hubungan ini. Sebelum ini ketika kamu setiap hari texting, dia tidak mengendahkan kamu. Menurut si dia, ini perkara yang kamu lakukan setiap hari. Start taking things for granted. Nah, ketika kamu baru kabari dia akhir-akhir ini, dia mulai mensyukuri ya, bahawa kamu masih lagi mengingati dirinya. Nah, ini yang ingin saya terapkan ya. Mungkin beberapa di antara kamu di sini mengalami pengalaman yang seperti ini teman-teman ya. Setelah kamu diamkan dia,
kemudiannya kamu texting, baru kamu menangkap tindak balas yang begitu indah daripada seseorang yang tidak menghargai kamu sebelum ini. Nah, begitu teman-teman. Nah, jikalau kamu dapat kaitkan beberapa energi di sini, sama ada kad-kad yang berdiri tegak ini ataupun yang di kiri dan kanan ini dengan seseorang, maka pembacaan ini boleh diteruskan ya. Maksudnya kamu dapat menangkap energi seseorang yang sangat tergila-gilakan diri kamu. Nah, orang ini benar-benar tergila-gilakan kamu sehingga tidak dapat melelapkan matanya di waktu malam. Baik teman-teman, kita lihat dengan lebih deep lagi ya akan ciri-ciri orang ini. Nah, mungkin di sini beberapa di antara kamu merasakan, Kak, ciri-cirinya tidak mencukupi. Saya tidak dapat kaitkan energi ini dengan seseorang. Nah, tidak mengapa teman-teman ya. Kita gunakan kad yang sama dan kita cuba lihatkan lagi kepada ciri-ciri seseorang yang sangat tergila-gilakan diri kamu. Seperti apakah ciri-cirinya? Create intentional solitude. Nah, ini seperti ada persamaan dengan kamu di sini ya. Orang ini juga cenderung menggunakan cara yang sama seperti kamu. Dia seperti mirroring. Ketika kamu mendiamkan dia, dia juga turut akan memainkan permainan yang sama. Ketika kamu sengaja mendiamkan dia, contohnya ya, dia juga turut akan mendiamkan kamu. Ketika kamu texting, dia juga terlalu ego, tidak akan texting. Tetapi di sini dia marah sendiri. Ketika dia menahan segala rasa ya untuk mendiamkan kamu, tidak texting, dia sangat cemburu, sangat posesif, sangat penasaran, sehingga energi yang meledak-ledak dilampiaskan kepada orang di rumahnya, mungkin keluarganya, kawan-kawannya, kerana terlalu merindukan diri kamu. Tetapi kerana di sini, dia seperti memainkan permainan yang sama. Ketika kamu mendiamkan dia, dia juga akan mendiamkan kamu. Kita tarik beberapa kad lagi ya. Nah, orang ini berjiwa tenang. Orangnya sangat sabar, kuat beribadah, sangat-sangat sabar teman-temannya dengan keadaan. It takes a lot before he gets angry. Maksudnya, perlukan sesuatu yang sangat kuat ya untuk membuatkan dia ini marah. Sama ada dia seorang wanita ataupun lelaki. Tetapi jikalau dia marah, jikalau dia benar-benar marah teman-temannya, dia hanya akan mendiamkan dengan wajah yang begitu. Kamu dapat tangkaplah daripada wajahnya yang dia akan meletup sekejap lagi begitu. Dia hanya akan menahan. Tetapi dia tidak akan menunjukkan ledakan itu, ledakan emosi itu. Orangnya sangat tenang. Orang ini pencinta kedamaian, tidak suka suasana yang bising-bising. Jikalau berbicara pun akan seperti perlahan, suaranya yang agak perlahan. Jikalau dia seorang lelaki, ada sifat lemah lembutnya. Saya menangkap energi yang begitu ya. Baik, di sini ada sukar untuk saya lihat dia kerana tulisannya yang begitu tender, fragile. Okey teman-teman, kita akan buka semua kad dahulu ya. Orang ini berjiwa lembut, mudah disakiti, mudah tersinggung ya. Follow your bliss. Saya menangkap energi seperti seseorang yang akan mengikuti ya secara energi ke mana saja kamu pergi. Kerana dia sudah menganggap kamu ini seperti soulmate-nya si dia. Maka walaupun dia mendiamkan kamu, menyembunyikan perasaannya, saya menangkap energi seseorang yang setiap kali ataupun yang akan senantiasa mengikuti kamu. Gather your nuts. Orang ini teman-teman ya, cara dia memiliki hati kamu ini adalah secara step by step, secara perlahan-lahan. Dia akan mengumpulkan keberaniannya, mulai bersikap terbuka, step by step. Nah, katakanlah ya, contohnya ketika kamu mengenali dia, dia sangat tertutup, sangat berrahsia, tidak berani untuk mengutarakan perasaannya. Banyak yang tidak di-sharing secara terang-terangan kepada kamu. Tetapi dia mulai mengumpul ya keberanian itu. Dia mulai bersikap terbuka kepada kamu sehingga situasi ini membuatkan kamu kaget, terkejut. Kamu dapat merasakannya, orang ini mulai nyaman, mulai sedikit demi sedikit terbuka dengan kamu. Dan kamu dapat merasakan perbezaan yang ketara ini di hati kamu. Sebelum ini kamu merasakan dia ini seperti pasif, dingin, kaku, tidak mahu bersikap terbuka, banyak yang dia rahsiakan, banyak yang dia tutupi. Seperti kamu terpaksa menebak-nebak
Tetapi kini orang ini seperti mulai bersikap terbuka. Dia juga mulai menyadari sedikit demi sedikit dia berani mengumpulkan keberaniannya. Kerana dia tahu kebahagiaan itu adalah bersama dengan kamu. Follow your bliss. Gather your nuts. Secara perlahan-lahan teman-teman. Ini berprogres dengan sangat perlahan sekali sedikit demi sedikit. Tetapi kamu dapat merasakan perbezaan dari orang ini yang mulai bersikap terbuka dengan kamu, menceritakan segala sesuatu tentang pekerjaannya, mungkin gajinya, di manakah dia tinggal, mengenai keluarganya, siapakah adik-beradiknya yang sebelum ini tidak pernah dia ceritakan. Secara sikit demi sedikit, dia mulai merasakan begitu nyaman dengan kamu. Mulai memberikan kamu impresi seperti mulai mempercayai kamu. Kamu juga kaget it takes such a long time, mengambil waktu, sebuah waktu yang begitu panjang sebelum dia benar-benar bersikap terbuka dengan kamu. Nah, di sini saya harap kamu dapat kaitkan energi dengan seseorang yang tergila-gilakan kamu. Di sini teman-teman, manifest your magic. Dengan kamu teman-teman, dia percaya dapat melaksanakan, mewujudkan sesuatu ataupun sebuah keinginan di hatinya. Release expectation. Wow. Orang ini orang yang sangat sederhana teman-teman. Dia menerima kamu seadanya. Dia mungkin bersikap cerewet tetapi dia menerima kamu seadanya. Dia seorang yang sangat menerima kamu seadanya. Tidak akan demand. Oh, kamu harus begini, begini, begini. Nah, walaupun dia mungkin mempunyai sikap seorang pengontrol, posesif, cemburuan, ego, tetapi dia sangat nyaman dengan kamu, dia sangat berpuas hati dengan kamu, dan dia seperti seseorang yang sudah berpasrah kepada takdir. Sudah banyak yang dia lalui di dalam hidup dia sukar, kesenangan, kesedihan, sudah banyak yang dia lalui di dalam hidup ini, dan banyak kebahagiaan yang sudah dilepaskan. Orang ini seperti banyak mengalami kekecewaan terpaksa berusaha keras, mungkin juga ditinggalkan berkali-kali oleh orang yang dia sayangi. Ini termasuklah ibu dan ayah, keluarganya, ataupun pasangan yang sebelum ini. Dia sering dikecewakan sehingga dia seperti bersikap santai, hanya memasrahkan segala sesuatu ke tangan Tuhan. Tetapi dia sedar dengan kamu kebahagiaan ini dapat dikecapi. Dia percaya kamu sangat memahami hatinya. Hatinya yang begitu lembut, mudah dilukai. Nah, orang ini sangat-sangat berjiwa lembut. Di luar mungkin kelihatan tegas dan sebagainya, tetapi di dalam hatinya sangat mudah untuk dilukai. Orangnya bijak dan orangnya sangat sensitif. Orang ni juga teman-teman, dia sangat lurus. Ketika berbicara dengan kamu, ya, tidak. Dia tidak menapis apa yang perlu dikatakan. Ada kalanya mungkin akan menyinggung perasaan kamu, tetapi saya merasakan ada perasaan yang sangat dalam yang hadir daripada si dia, yang sangat suka berkomunikasi dengan kamu. Ketika tidak berkomunikasi dengan kamu, dia merasakan seperti saya sebutkan tadi, marah, kesepian. Dia tidak suka, khususnya ketika kamu mengabaikannya. Dia paling tidak suka ketika kamu tinggalkan dia bersendirian, mengabaikannya, tidak mengendahkannya. Dia paling tidak suka. Dia tidak suka, dia tidak dapat menerima kenyataan seseorang yang sebaik kamu mengabaikannya. Dia merasakan seperti sangat-sangat kecewa, sangat-sangat marah ketika kamu mengabaikan si dia. Nah, begini orangnya teman-teman Orang ini sangat mementingkan kondisi keuangan teman-teman. Dia seorang yang bekerja keras, tetapi dia seorang yang sangat menyukai kebebasan. Dia bersikap santai dalam hubungan ini dengan kamu, tidak suka dikekang, sukakan kebebasan, dan sangat menghargai kamu di dalam hatinya. Nah, keuangan merupakan fokus utama di kepala si dia ini. Saya merasakan orang ini banyak mempunyai rencana-rencana yang bagus berkaitan dengan keuangan. A very career-minded, business-minded person yang sangat pandai menghasilkan uang. Orang ini juga kadang-kadangnya terlalu terobsesi dengan pekerjaan teman-teman. Nah, dia juga mempunyai kecanduan-kecanduan lain seperti mungkin sebahagian daripada dia ini, jikalau dia masih single, masih ada kecanduan untuk melihatkan kepada lawan jenis yang lain, online dating, mungkin juga ada kecanduan-kecanduan yang lain seperti online games dan sebagainya yang berlebihan. Dari sisi yang lain juga saya melihatkan dia terlalu bekerja keras. Bekerja, sehingga ada kalanya tidak memberikan kamu waktu
Walaupun jikalau kamu bertanyakannya untuk mendapatkan sedikit daripada waktunya, dia tetap akan menunda-nunda kamu. Terlalu terobsesi ya dengan pekerjaannya. Ini teman-teman, dia ingin mendapatkan keuangan yang baik, kestabilan. Dia ingin menstabilkan kedudukannya. Dia seperti orang yang tidak begitu mudah ya berpuas hati dengan kondisinya, walaupun mungkin beberapa di antara dia ini sudah mapan. Kamu tahu kenapa teman-teman? Kerana dia terlalu bercita-cita, banyak keinginannya, ingin menjadi seperti seorang superstar begitu. Terlalu banyak keinginan, ingin menjadi seorang yang famous. Jikalau dia sudah mapan, dia merasakan itu bukanlah perhentiannya ya, masih boleh dikejar lagi. Terlalu terobsesi dengan sesuatu yang dia inginkan. Nah, ini adalah ciri-ciri orang ini. Dia juga merupakan seorang pencinta kedamaian dan pencinta alam. Sangat menyukai outdoor. Sebahagian daripada dia ini sangat suka bersenam, sangat suka berolahraga, mempunyai very active lifestyle, sangat suka jogging, ya, sangat suka kepada environment ataupun kondisi di luar rumah, ya, situasi outdoor, teman-teman. Dia sangat menyukai outdoor. Kerana dia merasakan jikalau sering berada di rumah, dia seperti dikekang, tidak dapat bernafas. Begini orangnya teman-teman ya. Baiklah teman-teman, kita akan lihatkan kepada lanjutan ya pembacaan hari ini. Mengapakah dia begitu menggilai kamu sehingga tidak bisa tidur malam? Orang ini sukar melelapkan matanya ketika dia mengingati kamu. Seorang yang terlalu tergila-gila kepada kamu dan memiliki hasrat ya. Kerana orang ini sangat tergoda dengan kamu, teman-teman. Maka dia memendam hasrat yang sangat besar dengan kamu. Saya boleh pastikan ya, orang ini juga sering mengimajinasikan sesuatu yang nakal berkaitan dengan kamu ketika di waktu malam. Ketika dia bersendirian sebelum tidur ya, dia akan mengimajinasikan sesuatu yang nakal dengan kamu di sini. Kita akan lihatkan ya. Mengapakah dia begitu menggilai kamu sehingga tidak dapat tidur malam? Di sini ada justice. Takdir, teman-teman, takdir. Eight of Swords. Page of Cups. Wow, ini Lovers. Sukar untuk melihatkan tulisan kerana tulisannya berbeza, teman-teman ya. Ini adalah The Lovers. Setakat ini saya boleh katakan teman-teman ya, sebenarnya orang ini pernah berusaha. Dia pernah berusaha untuk membebaskan dirinya daripada kamu. Kelihatan dengan begitu jelas sekali. Tetapi semakin ke arah itu ya, dia semakin terikat dengan fikirannya dengan kamu. Kerana energi di tengah ini merupakan energi the devil. Dia sukar untuk membebaskan dirinya dari kamu. Ketika dia memilih untuk tidak memikirkan kamu, untuk mendiamkan kamu, mengabaikan kamu, semakin ke sana, dia semakin ke sini. Maksudnya semakin ingin mengabaikan kamu, mendiamkan kamu, dia tidak berhasil. Dia merasakan seperti ada sesuatu di diri kamu yang hanya dapat memenuhi keinginan si dia. Sesuatu keinginan dia itu hanya dapat dipenuhi dengan kehadiran kamu. Tidak ada orang lain ya yang selaras dengan fikiran, dengan kehendak si dia. Kehadiran The Lovers ini menunjukkan kalian adalah seperti soulmate. Ada sesuatu yang berkaitan dengan soulmate energy di sini. Koneksi soulmate di antara kamu dengan orang ini, teman-teman ya, dengan begitu kuat sekali. Maka di sini teman-teman, dia merasakan agak sukar untuk membebaskan dirinya daripada kamu. Baik, kita akan lihat lagi ya. Saya merasakan di sini teman-teman ya, ada beberapa attempt seperti percubaan untuk melepaskan dirinya dari kamu. Orang ini sudah melakukan ini berkali-kali. Pergi, datang kembali. Pergi, datang kembali. Dia cuba membebaskan dirinya daripada segi emosi dan perasaannya, tetapi tidak berhasil. Nah, ini mungkin sesuatu yang tidak kamu sedari ya. Dia berkali-kali ingin membebaskan dirinya dari kamu. Dia tidak mahu lagi memikirkan kamu. Dia merasakan lebih baik diakhiri sahaja hubungan ini. Kerana ini merupakan sesuatu yang lebih baik. Ini menurut si dia. Tetapi ketika berkali-kali ingin membebaskan dirinya dari kamu, dia tidak berhasil, teman-teman. Dia semakin memikirkan kamu. Dan dia juga tidak faham ya, kenapa. Nah, saya jawab bagi pihak si dia. Kerana orang ini
dia tidak menyedari. Dia diikat oleh sebuah energi yang terlalu menggilai kamu. Mungkin ya, sebahagian besar daripada si dia masih belum menyadari perasaan yang begitu dalam yang dia miliki untuk kamu. Menurut si dia, ini mungkin hanyalah sebuah kecanduan, sesuatu yang boleh disingkirkan. Mungkin it's just a crush. Setelah sekian lama, mungkin beberapa bulan, setahun, dia dapat melupakan kamu. Ini menurut si dia. Tanpa dia sadari, energy devil ini tidak akan melepaskan. Apa yang berlaku ketika dia mendiamkan kamu, kamu mendiamkan dia, energi ini terjadi semakin kuat. Nah, ini akan semakin kuat ketika kalian berdua cuba melepaskan. Ini akan mewujudkan apa, teman-teman? The law of attraction. Ketika dia sudah tidak mahu kamu lagi, dia nekat ya, seperti ingin melepaskan kamu. Kamu juga nekat untuk melepaskan dia. Nah, ini yang membuka jalan, teman-teman. Alam semesta akan mengambil alih dan membuka jalan bagi kalian. Di sini ada ikatan takdir ya, ada seperti takdir jodoh di antara kamu dengan dia, dengan kehadiran justice ini. Kehadiran Eight of Swords menunjukkan dengan jelas berkali-kali percubaan dilakukan oleh si dia untuk melepaskan kamu. Dia cuba berkali-kali. Berkali-kali dia cuba dan dia gagal. Semakin memikirkan kamu di sebaliknya. Dan dia menyedari, teman-teman, orang lain tidak akan menerima dia. Tidak akan memahami si dia seperti kamu. Kamu tahu kenapa, teman-teman? Orang ini ada sikap seperti keanak-anakan. Ada kalanya dia labil. Dia manja. Dia merajuk. Sukar untuk difahamkan oleh lawan jenis yang lain. Ada kalanya saya menangkap dia, kawan-kawannya juga sukar memahami si dia ini. Ada yang sudah malas melayan sikap dia. Tetapi dengan kamu, penuh dengan kesabaran, penuh dengan ketelitian. Kamu seperti sangat mampu ya beradaptasi dengan sikap si dia. Kamu tahu kenapa? Kerana ada takdir jodoh dengan orang ini. Dan dengan kehadiran The Lovers, menunjukkan kalian ini seperti ada ketertarikan twin flames dan soulmate. Kita lihat lagi ya. Tetapi dengan jelas ya, saya juga terbaca di kad-kad ini, ada perbezaan agama, perbezaan status, perbezaan budaya, persefahaman di antara kalian. Beberapa di antara kamu juga di sini ya, berjarak, teman-teman, dipisahkan ya. Ya benar, teman-teman ya, di sini ada The Hierophant. Di sini jelas terlihat ya, kenyamanan dan juga koneksi batin yang begitu kuat di antara kamu dengan dia. Ketika kalian cuba melepaskan satu sama lain, apa yang terjadi? Ketertarikan. Lebih kuat kamu ingin melepaskan, lebih kuat dia ingin melepas kamu, ketertarikan itu akan menjadi lebih kuat. Nah, ini yang sedang terjadi. Kamu dan dia seperti terkoneksi secara batin, terkoneksi secara telepati, dan merasakan kenyamanan yang begitu, yang tidak dapat dirasakan oleh orang lain. Kamu sangat memahami dia, dia sangat memahami kamu tanpa perlu berbicara. Saya merasakan, teman-teman ya, setakat ini ya, jikalau diusahakan untuk kamu melepaskan orang ini dan untuk dia melepaskan kamu, ini bukan perkara yang mudah. Ya, mungkin boleh dilaksanakan. Kamu tahu, teman-teman, dalam diam, orang ini sangat ingin, ada keinginan untuk bernikah dengan kamu. Jikalau hubungan ini memungkinkan. Dia seperti berimajinasi bahawa kamu adalah pasangan sahnya. Kamu adalah bakal isteri, bakal suaminya. Dia tidak mahu ya, hanya menggilai kamu, tertarik kepada kamu, berhasrat kepada kamu. Dia ingin memiliki kamu. That is the difference, teman-teman ya. Ada perbezaan yang ketara. Dia bukan sahaja berhasrat seperti ingin menyentuh kamu dan sebagainya, tetapi ada keinginan untuk memiliki kamu seutuhnya, menjadikan kamu pasangan sah si dia. Atau di sini kelihatan dengan jelas ya, seperti saya sebutkan di awal pembacaan tadi, ini mungkin pasangan sah kamu sendiri. Dia tidak pernah ya berubah dari segi perasaan dan emosi terhadap diri kamu.
Orang ini sudah cukup menggilai kamu ya, agak lama. Sehingga dia tidak mahu menerima tawaran cinta yang lain. Datanglah ya, mana-mana supermodel, superman dan sebagainya, dia tidak akan menerima teman-teman. Yang dia mahukan adalah kamu. Yang dia inginkan adalah kamu. Dia begitu the devil. Beberapa di antara dia yang mungkin single, kamu juga mungkin saling single ya. Jikalau hubungan ini memungkinkan, dia sudah seperti merencanakan ya untuk bernikah dengan kamu secara sah. Maka orang ini tidak akan melepaskan kamu teman-teman. Dia mempunyai banyak reason, banyak alasan untuk terus-terusan menggilai kamu. Kenapa teman-teman? Kerana dia memang menggilai kamu. Dia memang sangat tertarik dengan kamu. Tidak ada kata-kata lain lagi ya. Nah, kamu lihat the strength. Kekuatan cintanya kepada kamu ini cukup amazing. Di sini ada 3 major arcana ya. Seiring terbukanya kad-kad ini di barisan kedua. Sebagai penutupnya mempunyai 3 major arcana. Orang ini menggilai kamu kerana dia melihatkan kamu sebagai pasangan sahnya, hubungan yang sepatutnya berada di hubungan jangka panjang. Orang ini tidak bermain-main ya dari segi perasaannya dengan kamu. Nah, jikalau kamu mempertikaikan, Kak, apakah dia mempunyai orang lain? Jawapannya, ya, mungkin ada kehadiran orang lain. Tetapi itu tidak berarti dia memilih orang lain itu. Kerana di sini saya melihat teman-teman ya, pilihan dia sudah cukup jelas. Dia memilih kamu. Kamu yang dia gila-gilakan, bukan orang lain. Tetapi yang peliknya teman-teman ya, dia menutupi segala itu ya dari kamu. Sehingga dapat meyakinkan kamu yang dia hanya menganggap kamu sebatas seorang adik, kakak atau sebatas teman. Dia berjaya meyakinkan kamu bahawa kamu hanyalah seorang sahabat. Saya menangkap energi seperti kamu yakin ya, dia tidak menggilai kamu seperti itu. Kerana dia dapat meyakinkan kamu yang dia hanyalah seorang kawan. Begitu hebat sekali ya, kepintaran orang ini yang menggilai kamu. Nah, ini cara the devil untuk menyangkal, menutupi perasaannya. Tetapi hasrat yang dia miliki untuk kamu ini cukup besar. Nah, ini bukan sebatas hasrat, tetapi mempunyai keinginan untuk bernikah dengan kamu. Nah, jikalau hubungan ini terhalang, ya mungkin cinta yang tidak memungkinkan, dia akan memendam perasaan ini untuk selama-lamanya. Seseorang yang begitu menggilai kamu, nah kamu lihat, masih berpegang kepada wands ini. Orang ini sangat menantikan sebuah kesempatan ya untuk mendapatkan kamu. Tetapi sepertinya kesempatan itu tidak kunjung datang. Sehingga dia melepaskan ya 3 jari yang terlepas. Tetapi masih memegang dengan 2 jari. The thumb and the last finger, teman-teman ya. Ketiga jari ini sudah melepas kerana dia merasakan kesempatan ini sukar untuk digapai. Tetapi dia masih menantikan sebuah kesempatan. Kamu lihat ya gambar-gambar kecil ini ya. Seperti the chromosome XY yang bergerak dengan pantas. Yang menunjukkan apa? Hasrat yang dia miliki terhadap kamu. Dia menantikan sebuah kesempatan teman-teman untuk memiliki kamu. Nah, begini ya, sampai tahap ini ya, tergila-gilakan akan diri kamu. Saya merasakan keinginan orang ini ya, teman-teman, agak lucu ya. Seperti sudah memuncak. Keinginan dia kepada kamu, hasrat dia kepada kamu sudah memuncak. Sehingga ada energi keputusasaan terpaksa melepaskan 3 jari di sini. Tetapi masih ada 2 jari yang memegang. Masih menantikan sebuah kesempatan untuk bersama-sama dengan kamu. Keadaan kalian ini ya digantungkan. Mungkin kerana ada orang tengah atau ada penglibatan orang lain yang menghalang kondisi hubungan kalian. Dia merasa kurang yakin ya untuk meneruskan perasaannya kepada kamu. Tetapi pada waktu yang sama, Four of Pentacles, dia sangat takut kehilangan kamu. Nah, di sini saya menangkap ya energi seorang yang degil, berpegang kepada prinsipnya, tidak melepaskan kamu. Dia masih menggilai kamu, dan pada waktu ini teman-teman, ketika readingan ini dilakukan, dia sangat marah. Saya menangkap energi seorang yang frustasi. Kamu boleh melihat dia, pipinya menjadi merah. Dia frustasi dan marah. Ada energi penasaran, merasakan diabaikan, dan merasa cemburu. Seolah-olah dia menangkap energi yang orang ini berandai-andai sendiri ya. Seperti kamu menghadirkan orang lain. Mungkin kamu ada keutamaan lain seperti orang baru dalam hidup kamu. Nah, ini gambaran yang dia rasakan di hatinya secara negatif.
Dia merasakan kamu menghadirkan orang baru dan kamu sudah tidak lagi berminat akan dirinya. Dia bukan lagi keutamaan di hati kamu. Maka di sini dia cemburu, merasa sedih dan seperti dalam proses kehilangan kamu. Sebenarnya orang ini teman-teman ya, dia tidak mahu kehilangan kamu. Dia sangat takut kehilangan kamu ya, kerana kamu merupakan kebahagiaan di hatinya. Kamu memenuhi ya kesepian di hatinya. Di sini teman-teman, energi ataupun zodiak terkuat terbaca di sini adalah Capricorn, Pisces, Aries, itu paling kuat dia. Capricorn, Pisces, Aries, Taurus, Gemini, Capricorn paling kuat, dan juga Libra. Gemini hadir 2 kali teman-teman ya. Libra, Taurus juga hadir 2 kali, dan Leo. Itu paling kuat terbaca dalam readingan hari ini. Dan juga kehadiran zodiak yang lain mungkin sedikit ya, seperti Taurus, Virgo, Libra, Aquarius. Yang kuat adalah Aries dan Leo teman-teman ya. Dan juga ada kehadiran energi Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Lebih ke arah Pisces, seseorang yang sering mengimajinasikan kamu. Nah teman-teman, ke-12 zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini. Baik teman-teman, kita akan lihatkan sedikit ya. Seseorang yang begitu berhasrat, seseorang yang saking tergila-gilakan kamu sehingga tidak dapat tidur malam. Kita akan lihatkan apakah rencana dia ke kamu dalam waktu dekat ini. Apakah sesuatu yang dia rencanakan diam-diam dalam waktu dekat ini? Ketika dia merasakan marah, frustasi, merasakan kamu mengabaikan dia, apakah rencana yang dia lakukan dalam diam? Nah, mungkin ya dia merencanakan sesuatu dalam waktu dekat ini untuk kamu, tetapi kamu tidak mengetahuinya. Kita cuba kupas di sini ya. Apakah rencana berlandaskan rasa cemburu, penasaran, kemarahan, merajuk, keegoan dia ini terhadap kamu? Rencana dia dalam waktu dekat ini. Wow, teman-teman. Saya merasakan akan ada penegasan daripada dia ya. Dia mungkin akan bertikap. Dia mungkin akan bersikap sangat tegas dari segi perasaannya ya, untuk memperlihatkan kepada kamu bahawa kamu tidak boleh ke mana-mana. Kamu harus setia dengan dia. Jikalau kamu tidak melakukan ini teman-teman ya, saya boleh pastikan orang ini akan menjadi seperti tikus ini yang sentiasa akan mengganggu hidup kamu. Dia sering akan datang dan pergi. Kalau dihalau tikus itu akan kembali. Dihalau kita keluarkan tikus dari rumah, tikus itu pasti akan kembali. Kamu tahu kenapa? Tikus itu memang sukar untuk disingkirkan, kecuali kamu mendapatkan bantuan profesional. Orang ini ingin pastikan ya, pemikiran kamu akan sentiasa dirasuk oleh dia. Dia akan pastikan mengikat kamu dari segi pikiran kamu kepada dirinya. Dia mempunyai cara teman-teman to make sure ya, yang kamu tidak akan lari daripada segi emosi dan pikiran kamu, seperti berterusan menghadirkan dia di dalam pikiran kamu. Kerana orang ini ada energi kesetiaan, dia masih follow kamu. Yang dia inginkan adalah kamu. Saya merasakan walaupun mungkin ya, kalian sangat seperti ada beberapa di antara kamu di sini merasakan hubungan ini sudah berakhir, sudah diputuskan. Now this is where you are wrong. Itu menurut kamu. Mungkin kamu yang putuskan. Mungkin diputuskan sepihak. Tetapi energi orang ini masih lagi mengejar kamu. Dan dia akan pastikan seperti tikus ini, sering-seringan mengganggu kamu. Nah, tikus itu very disruptive teman-teman ya. Tikus itu sangat mengganggu. Nah, mungkin beberapa di antara kamu di sini bersio tikus atau bersio anjing, atau dia ini bersio tikus atau bersio anjing. Nah, di sini juga ada gambar kelinci, teman-teman ya. Mungkin ada beberapa yang bersio kelinci. Saya menangkap energi seseorang yang akan pastikan yang kamu akan sentiasa memikirkan dirinya. Pikiran kamu sentiasa diganggu, teman-teman, oleh seseorang yang menggilai kamu kerana ada energi ataupun sebuah koneksi yang sukar untuk dilepaskan. Kemelekatan. The devil ya. Teman-teman, bottom of the deck ada the sun. Kebahagiaan yang pasti teman-teman. Dia begitu pasti kamu orang yang tepat untuk dia.
Dia begitu pasti ya, tidak ada orang lain yang dapat memenuhi kehendak dia seperti kamu. Saya merasakan dalam waktu dekat ini ya, orang ini akan datang menjelaskan sesuatu kepada kamu. Entah kenapa teman-teman ya, walaupun beberapa di antara kamu merasakan hubungan ini mungkin sudah diputuskan sepihak, you will be surprised. Kerana dia akan datang menjelaskan kondisi yang sebenarnya kepada kamu dalam waktu dekat ini. Dengan kehadiran Sun ya, saya merasakan dia akan datang menjelaskan ataupun bersikap terbuka dari segi perasaannya kepada kamu. Ada sesuatu yang akan dia katakan kepada kamu. Mungkin akan ada pengakuan, pengesahan cinta daripada seseorang yang sangat menggilai kamu. Mungkin sebelum ini dia tidak berani ya. Setelah mengumpulkan keberaniannya seperti gather the nuts tadi, dia mengumpulkan keberaniannya sedikit demi sedikit, dia kini seperti berani, yakin untuk mengungkapkan perasaannya kepada kamu terang-terangan. Nah, ini akan dilakukan dalam waktu terdekat ini. Teman-teman, kita aminkan jikalau kamu sudah menanti ya kehadiran si dia. Tetapi yang pasti energi orang ini sentiasa follow kamu. Nah, kedepannya nanti, saya juga merasakan hubungan kalian ini masih lagi ya seperti hubungan yang bebas. Kerana orang ini tidak suka diatur, tidak suka dikekang. Tetapi dia tetap akan follow kamu. Walaupun dia sukakan kebebasan, tidak suka dikekang, dia tetap akan bertegas mengikuti kamu. Jikalau kamu mengabaikan dia, dia tetap akan ganggu kamu terus-terusan. Teman-teman, untuk menutup pembacaan hari ini, kita lihatkan ya. Jikalau diizinkan, apakah yang ingin dia ungkapkan ke kamu detik ini? I have told my friends about you. Wah, teman-teman, orang ini ya, dia banyak menceritakan perihal kamu kepada kawan-kawannya. Nah, ini adalah seperti sebagai satu cara ya, sebuah terapi untuk dia secara tidak langsung untuk meriliskan rasa rindu dan cintanya kepada kamu. Tetapi perbedaannya, kawan-kawannya tidak dapat menangkap. Mungkin kawan-kawannya hanya merasakan dia hanya bercerita tentang kamu. Mungkin sebahagian kecil dapat merasakan di hati, ini seperti sebuah terapi bagi si dia secara tidak langsung mengungkapkan rasa cintanya, rasa gila yang dia miliki kepada kamu, kepada kawan-kawannya. Nah, di sini kerana dia tidak dapat mengungkapkan ini kepada kamu, kerana ingin melepaskan kerinduan, ingin melepaskan segala sesuatu yang terbuku di hati, dia bercerita kepada rakan-rakannya. Dia mungkin menceritakan tentang kamu kepada pakcik-makciknya, keluarganya, sanak saudaranya tanpa dia sadari. Saya menangkap energi sudah bercerita berlebihan, sesuatu yang ada kaitan dengan the devil. Kerana saking terlalu menggilai kamu, maka dia bercerita mengenai kamu kepada rakan-rakannya secara berlebihan, sehingga beberapa di antara rakan-rakannya dapat menebak ya, apakah mungkin dia sudah jatuh cinta dengan kamu. Nah, di sini mungkin ya teman-teman, dengan kehadiran the devil ini, mungkin ada penglibatan orang ketiga, sama ada dia merupakan orang ketiga kamu, ataupun dia merasakan dia berada di pihak ketiga di antara kamu dengan pasangan kamu, ataupun sebaliknya. Begitu ya. Nah, di sini mungkin kawan-kawan dia juga turut menasihati agar dia mengawal perasaannya, kerana kamu ini mungkin pasangan orang. Saya beri contoh ya. Let's wait. Nah, kamu lihat teman-teman, tikus yang bakal mengganggu ya. Let's wait. Dia ingin kamu sabar menanti si dia, dan ada sesuatu yang akan dia rencanakan. Tetapi dia merencanakan ini dengan penuh ketelitian ya, memakan waktu. Maka dia seperti ingin kamu bersabar menanti keputusan si dia. Orang ini ya seperti terlalu menggilai kamu, tetapi tidak mempunyai keberanian untuk melangkah. Itu energi yang saya tarik di sini. I need you to need me like I need you. Wow, ini sangat very strong word ya. Teman-teman, di sini orang ini sangat ingin kamu menginginkan dirinya. I don't know whether that makes any sense ya. Dia berhasrat seperti ingin kamu menginginkan dirinya. Nah, di sini teman-teman jelas terlihat dia tidak mahu kamu mengabaikan dia. Dia akan terus-terusan mengganggu kamu kerana dia sentiasa ingin kamu menghadirkan dia dalam hidup kamu. Dia ingin kamu menginginkan dia. Seperti ini sebuah kemestian. Begitu teman-teman ya. Kita buka satu kad lagi. I will prove my love to you through action. Nah, dia sedar ya, dia tidak beraksi. Maka dia akan membuktikan cintanya melalui sebuah aksi. Bottom of the deck. I wanted to text you but I was afraid.
Berkali-kali dia cuba untuk menghantar kamu sebuah teks, tetapi dia takut. You make me feel things that I never felt before. Teman-teman, dia tidak pernah merasakan sesuatu yang begitu indah dengan kamu, sesuatu yang tidak pernah dia rasakan sebelum ini. Don't be insecure. Teman-teman, walaupun tidak banyak aksi daripada si dia ingin beritahu kamu melalui pembacaan hari ini, jangan menjadi tidak yakin akan hubungan kalian. Dia ingin kamu bersabar menanti. Nah, teman-teman, saya tidak begitu menyarankan kamu untuk menanti seseorang yang tidak pasti. Tetapi isu yang berkaitan hati dan perasaan ini berbalik kepada kamu. Tetapi dia seperti ingin memberikan kamu kepastian. Jangan berasa begitu seperti ragu-ragu akan perasaan yang dia miliki untuk kamu. Dia seperti ingin kamu pasti yakin akan perasaan yang dia miliki untuk kamu di sini. Baik teman-teman, seseorang yang terlalu tergila-gilakan kamu. Kita cuba lihatkan kepada beberapa initial yang hadir di pembacaan hari ini. Di sini ada huruf K, K kilo, Z Zulu, U uniform, S Sierra, A Alpha. Wah, teman-teman, di sini ada USA mungkin beberapa di antara kamu sama ada kamu berada di US ataupun kamu berdealing dengan seseorang, mungkin hubungan sebatas di media sosial, atau pasangan sah kamu sendiri yang sudah migrate mungkin bekerja di USA, teman-teman di US. A Alpha, F Foxtrot, T Tango, B Bravo, H Hotel, dan terakhir sekali ada huruf W. Saya harap kelihatan teman-teman Sekali lagi, K, Z, U, S, A, F, T, B, H, W. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.